Azul fell-awen, ṣaḥa lɛid-nwen, ncallah d lɛid lehna, ad ken-id-yettafen mkul aseggas bxir. Ihi, nnan-ak llan tlata watmaten, ɛezlen mkul yiwen anda yezdeɣ. Acu melmi i d-tewweḍ lɛid, ad d-myagaren akk zeɛma ar yiwen uxxam, ar uxxam n baba-tsen akked yemma-tsen. I wakken ad zlun akk lwaḥid, ad d-myagaren akk ar yiwen uxxam. Atmaten-agi sɛan yiwet wetma-tsen, tezweǧ tuɣal-d, qqaren-as Feṭṭa. Melmi d-tewweḍ lɛid, meskint ad tcudd fell-asen, nettat ara d-iqedcen i kul, teẓram lɛid tesɛa akk ḥaḍurat, tesɛa akk aṭas n leqdic. Sinin ɣiwel azzel, awi-d lemwas, awi-d atyu, ttɛeggiḍ ɣiwel awi-d tibasanin, ɣiwel awi-d uɣrad, ad nekkes buzelluf-nni, ɣiwel awi-d akka. Lḥaṣun, ad sen-teqdec i kul, ad teɣli deg wawal d tririt. Umbeɛd melmi yekfa akk leqdic-nni, ad tebdu nettat daɣen buzelluf. Nenti, nettat, tilawin-nni n watmaten-nni-ines, ttḥadarent akk iman-nsent uqbel lɛid, ruḥent ad xedment akk manucure, zzux, ad qeɛdent akk icebbuben-nsent, teẓram amek. Ur bɣint ara, ḥemmlent ara buzelluf ad xedment. Amek xedment? Ufant-d yiwet ṣṣenɛa akkenni. Ad ǧǧent melmi i d-tessers Feṭṭa meskint afarnu i wakken ad tebdu ad tzellef buzelluf-nni-nsen. Ad tsersent nunti, ad tesxelḍent zeɛma buzelluf-nni-nsent, ad tsersent aqerruy-nni ar ufarnu. Ad ɣlint i tilifun, ad s-inint: "Semḥeɣ kan, ɛassaɣ-t-id i leɛnaya-m dqiqa, ad nruḥ dqiqa, ad d-nuɣal", ad kkrent. Din din, wakken i waḥed alma ɛeddant akk snat tsaɛtin, alma ḍemnent i kul, d ayen yekfa buzelluf-nni, ukan ad uɣalent. "Semḥeɣ a Feṭṭa, di leɛnaya-m, dayen, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, txemḍeɣ-t-id, dayen, ṭṭfen-aɣ s wawal, ẓriɣ amek lɛid-agi, yerna ulac lɣiz, ur d-yettaṭṭaf ara mliḥ, dɣa dayen." Akka. Dɣa, kul ass akkenni, kul ass akkenni, mkul lɛid, akken i s-xeddment. Ɛeddi Feṭṭa yiwen ubrid, ṭṭarent-as, tenna-yas: "Abrid-agi, wellah ma mazal ad ttwakleɣ." Dɣa myagaren-d am leɛwayed-nsen. Akken kan i d-ters ad texdem buzelluf, sxelḍent-d zeɛma buzelluf-nni-nsent. Nnant-as, dɣa bdant tilifun: "Dqiqa, rǧu kan, ad yi-d-tɛasseḍ dqiqa." Ur sent-terri akk awal, tenna-yas: "Abrid-agi ma laɛiɣ-kent-id, teẓramt." Kkrent ruḥent. Akken armi ɛeddant akk qrib snat tsaɛtin neɣ acu, ttnaḍemnent iman-nsent dayen, yekfa. Uɣalent-d, nettat Feṭṭa tekfa kan buzelluf-nni-ines, tekker. Teǧǧa iqerray-nni akken ḥerqen dinna. Armi d asmi i d-uɣalent, ufant-d ifuk buzelluf-nni, dayen yekfa. Yečča-t akk ufarnu.